Masa di Belanda, masa di Belanda. Yo, ayo, Semawa. Kurang Semawa, kurang Semawa. Nggih. Ya. Aku makuruang trini atu bukit. Tiang panjak ratu sareng tetiga titiang. Wantian bina kayu kayeng lagi. Yan tian temé kita bersama, runjing umegil kaning kedatuan kayu bang. Dadi lén tepuk wakin madan sita wé. Tumbén lantas jani tangkil madan kedatuan, apa mirip ada nikel sama. Nugra titiang linggih dané jero bendésa. Prasangga purun titiang nguningang napi pinaka tetujon titiang sareng tiga tangkil iriki ring ajeng Palungguh Bendésa. Ngatur uningayang pamekas kawéntenan jagat duwé ring Kalidasa. Kaneri gatini kanang, kekanan gatini kanang. Jagat maruwen kening Kalidasa. Inggih. Kawéntenan jagat jero bendésa riki ring Kalidasa mangkin sedeng benyah. Doging uni kadén titiang sagan nyirimbit ané mading anang benyah gumi Kalidasa dong suba ya. Sangkaning Diah Tapati kalah. Manut titah linggih jero bendésa, katiba ring titiang parekan sareng tiga sumangdané sida nyelehin api sané makawinan dan surud-surud banyak duéné keni kapiaparan sakadi atur nyaman titiangé tompél kadi punika kasujatian jagat. Mandeg agenur. Nggih. Kanoro yata mara wonten bola désa Kalidasa kaya mangké. Inggih. Menawa tan sangkanian nyirimbit. Nénten nika pisuna. Titiang adén nyirimbit ané ngaé benyah gumi Kalidasa das mati tiang. Oh. Disubané titiang nyeleh malih mataken sareng nyirimbit kanti maan lajang liak tiang. Ditu lantas titiang nawang kasujatiané nyén ning uwug gumi Kalidasa sing ada lén Diah Tapati kalah. Ané masebeng ané madan paling suci. Bébél. Titiang. Ida benong awak nyatu. sing pada satua dogén lan buktiné. Loh, ampura pisan. Nika mawinan titiang prasangga purun tangkil ring ajeng Jero Bendésa kadi mangkin, duaning titiang pinaka saksi sampun makta bukti manut ring napi sané panggih titiang ring sekala. Mangda nénten Ratu Palungguh Bendésa iwang nibakang dana ring para panjaké ring Kalidasa, sayuwakti sakadi atur nyaman titiangé Tompél wantah Diah Tapati Karaka sané wau puniki. Dong sangkanian Diah Tapati Karaka. Inggih. Yén nyirimin kan suba kelogah masih dini di jagaté ngelarang ané madan weci dini di gumi. Sayuwakti ipun ngelarang weci kémaon sampun ngelarang né mawasta liak sari nénten mamadem-madem manusa. Yang sakadi mangkin di sekala ané lacur dong terus kasengguh lacur. Ané sugih kondén karuan sugih ulian upapira ngalih pagaé bisa ulian korupsi, né pinaka cihna anggén titiang pratiwimba ring prabawa Diah Tapati Karaka sayuwakti agung pisan nganutin sila kramaning Sang Maraga Guru kéwanten parilaksana tan manut ring darmaning kawikon. Wariu sang lenga saturan silang celaken. Iwan tiwan waken kena manjaman silang wadisu. Iwan telun ketika. Dong sing madaya. Rogatine kandang jagat Kalidasa sangkanian. Ri para tingkah pun sira Diah Tapati Karaka makadala. Sampunang ya saya malih Diah Tapati Karaka sampun. Titiang sareng tiga manten dadi percaya kadi sapunika. Yan tiyan dudu lumaksanane sira Diah Tapati Karaka. Dudu parilaksanane Diah Tapati Karaka. Lanang anutin, anu yatu gati di kandang telah, anu yatu gati di kandang lungguh. Sing anu ane madan linggih dija linggih kadén melah sing lah. Utama yatu gati di kandang telah, utama yatu gati di kandang lungguh, nanging nirgawe yatu kalumaksanan. Tebang landa lekang di tongos luung dia sing melah bangau, jadi kéné unduk lantas. Sesana tan nganuting lungguh, lungguh tan juga nganuting sesana. Sesana tan manut linggih, linggih tan manut sesana niki sampun. Ya. Ya. Ya, ya, yukti mabener, rog yatu gati di kandang Kalidasa kena. Sangkanya Diah Tapati Karaka. Wah. Lamakane tan medawu yatu gati di kandang. Kaya. Lan, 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 lan. Jam 2 lebih. Lewah, sigelo, sigelo, sigelo lagi. Lumujuk hamil wisman pun sira Diah Tapati. Ya, mangkin sampun rika warga ane madan Yoni Diah Tapati Karaka. Riwus pelakuan wismani. Berapa ini? Ingulun tan makueh. Ya ampun, malih madaken ya sampun nika ane kaya benyek. Ya, ya, tuku bener kaya, kaya kang satu lagi. Nggih. Sudah. Pelakuan wismani jegorok ya. Nggih. Iwan, iwan, bangga, ya. Ring di anu sira Diah Tapati Kalaka. Iya, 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 Diah Tapati Kalaka. Waduh. Hei! Diah Tapati Kalaka boleh. Diah Tapati Kalaka anak mempunyai. Ring di, ring di, ring di, ring di, mengenal tu. Dija nyoyong. Diah Tapati Kalaka. Endi kamu? Oh, nawu dan weruh pokok. Ngirim sing awang anak mempunyai. Siapa ya iya dadi palak tume kene ane ketuan. Yen teka mai di catapan umah nyai ini. Wah, anu lan pinaka pamukyané jagat Kalidasa, sirang Bandésa Danubawa. Né Bagawan né teka umah né, bené mané madan nyilem putih gumi Kalidasa, jero Bandésa né teka umah. Anu ingulun palatu mikirné ané dengan tuan jero. Jero aniwakaken danu lawan kita. Tekan wakéné jani pinaka Bandésa. Mula lakar nyejerang ané madan atata titi awit katekaning bisama, maang pajalan cainé manut kén pratingkah cainé. Ayo, kayen saturan gati kanang sirang senam. Nggih. Menawa tan weruh begitu. Tata titi pinaka wang, sang pinaka warganing désa. Inggih. Lamakané sayogyané satinga hana yata wagwug hanéng pararong, tata titi ané ngawé-ngawé, nanging kita tuak yata kang lumaksanan. Sang maraga wargining wargi désa, pang saja kramaning krama rem ri sajeroning titah. Nanging kita Kéwala déwa. Kayu, kayu warah tegur mapan singsal dan lumaksana. Dong sing patut pajalan. Lempasane pararem, lempasane awe-awe, tan satinga ane wuh-wuhing pararem ane kayangan kita. Uger-uger sing nyandang tulah déna. Né, makawinan waké teka mai mula nimpakan ané madan dana. Manut ri pamutusing saba. Bilih, bilih agung yang kanggo santu. Sing piye plejene? Mapan kaliwat agung dosanyai wenang katiwangaken dana pati atu tanane. Mapan gedé nyén pelih nyi gula pantes nyi mahan ané madan sangsi. Bén manikuan. Nggih. Pang sing né kéné-kéné tulane ké panjang ké masyarakat. Yén kadung ngilen né tempo. Patut, patut cara dia tak pati kelako, yén né kembang luar, liu kena tulan, pang sing kadung liu nak ulan, pang sepalan, lan. Mati ya. Dana pati. Dana né ketelu. Dana brana yén pelih pada malaksana ngidang ide pelih sing ngamatiang anak. Dana kena prabia mayah kudang tikel. Ada dana saksi ka upacara. Pelih pada malaksana di ajang kayangan, ngaturang guru guru piduka. Kéwala yén suba kanti ngamatiang anak. Né perlu banget né. Pang sing mara tengilan dia ngadung-ngadung tuman. Aja. Né lantas anggon tulane jani kéné. Pang sing kadéna aparate kadé lemah. Jani patut aparate berat. Dia saja. Karena suba main aparat tas lemah né. Waduh. Kesiap-kesiap kamu, Yoga. Iya, kima bener karura karo kawisayan pun setia tapati kelaku. Saja serem, ae ngopan nyaine. Duh, kuma bener prawira begitu. Nantang baya matemakan Durga Dungul. Durga Dungul. Dadi nyanyi. Netran keluar niat surya kemah. Karo surya kemah. Matanya ya. Siung melungit ya dua suat saling luar niat pedang kamulika ya. Wéh, saling ni geget dia cara penemadan pedang. Kamulika. Silat, silat. Lidah dia, amelet-melet, bumi mau ya kemana wonten ing bumi. Iya, neteh-neteh metu ya tukang gede, bumi mau juga ya kemana wonten ing pada, metangian biak ya tukang gede. Lah iya, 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 mesti ada badan kuat, iya, iya, ngabak-ngabak, ada badan dijadi belah, karena, Iya, mau ya tukang rambut itu. Ngabuk, iya, iya. Gempel. Oh, ayo rasa ya kemeluan di rumah. Ngasap di tanah. Dia. Wéh. Dia dapat di kalaku. Eh, dia dapat di kalaku. Dia. Yadiastun mengkene kalur-kalur kawisayan. Yadiastun nyumbul saja aeng sakti nyai. Nanging yaya tinggi sirah Bante Sultan Bawu, dua juring kapan.